Lamsogo jotono no, chini Daily Koktwni mangpili o ang norokni takhuk Amit Debbarma. Tini bo chwng haikhe no chwng Samonu Bidhan Sabha bai 49 constituency bai khopjak je Samonu RD block o phai sok paijak, tangwi hwnkha khe lukurokni je manthai sokthai je maya hinwi khnao, borokni khuktwi bo chwng khnai mankha je borokni je manthai sokthai je PMGY nok je manthai tongmarok aborok fulfill khe rijakya tei khungsa khungsa nukhungo political issue no twiwi political thwngrwng bedekno thwnglaiwi bihik bwsai ni mungwi nanai borok nai tongo, phiyaba maya khe maya no khlaijak tabukbo. Abono twino borok tini evidence soho proof soho borok tini oro block o borok tala rwlaikha, tang hinkhe tabuk o jaga borok public rok phaimani yagulo bo block o BDO kwrwi tei additional BDO bo kwrwi je charge kwlangmani abono bo kwrwi chwng manphaiya, haikhe ba chwng oroni staff rokno bo swngna chaitokjak, phiyaba kebo response kwrwi, tangwi hinkha khe BDO kwrwi, tini BDO meeting o thangjak hinwi se khna rwo, DM office o meeting tongo hinwi se khna rwo. Haikhe no chwng tini o Samonu je RD block o phaiwi lukurokni jwngjal bo khnakha, lukurokni tamo tamo jwngjal je latrine rok manma rok, latrine toilet je rwjakma rok aborok fulfill khe rijakya, nanai borok hwnkha khe nawi tongo kwbang kwbang khe bihik bwsai ni mungwi, abo haikhe no rang rok chalai tongo, tangya karwi abo hai rok hinwi kok silsamung borokni. Tei borokni khuktwi bo chwng srai srai khe khnana thanai. Tei borokni main problem tamo, main uddesho tamo, borok tini tamni bagwi geremna nangkha, borok tamni bagwi tini o tala no haikhe no block tala rwna nangkha, abono twi chwng tini o lukurokni khuktwi bo sina thanai. Ang cameraman no koinai twrwk twrwk ani ang samo phaiwi oroni mangpili no chini lukurokno, hasteni lukurokno srai srai khe phunukna wngthung, tangwi hinkhe lukurokni je bising bwsakni je jwngjal rwjakya wngwi tongmarok abono fulfill khe rwjakya wng tongmano borok tini obo haikhe cherwi naina bagwi, sukrubwi naina bagwi borok tini o jaga Samonu RD block o phai sok paijak, haikhe ang cameraman no koinai twrwk twrwk yang gana phaina bagwi. Kaka, nini bumung sala puila? Ani mung Birendra Kishore Tripura. Acha, norokni main uddesho tamo je tini ni o RD block no norok gerep laimani haikhe ba tala rwlaimani, tamo naharmung no twi norok tini haikhe tala rwlaimani? Tini oro prochur porimane ghotala wng tongo. Tini toilet ni wngdi, tini rega samung wngdi, tini nuk manani wngdi. Obo kuno kuno poribar bwsani mungwi mano, bihikni mungwi mano, bwsaini mungwi mano. Onek onek bonchito wng tongo. Bo nokni mung to bad, bini bumung se khujiya. O ghotala boptwi khe songsodon wngnai, oboni protikar chwng naina phaio oro. Amo chwng tini BDO sahab phaiya sak chwng tala rwi tongnai, mani suraha chwng naio. Norok bo jorani simi no tini tala rwlaimani o jaga o koita somoi rok simi rwlai? Tini 10:30 ni simi chwng tala. Norokno administration ni bwkhaktwi kebo kunu phano saklaijak je borok bai malaijak kunu kaisa bo bahai manage wngnai haikhe bo bahai khe salai laikha, bo borok phaiya kwdwkma. Administration torof theke kuno kok sawaya kok sawakha. SDM sir sao bini quarter o thang, bini office o thang manlai phedi. Hwnkhe chwng oro thangna tei chini sombhob ya. Dorkar nangkhe bo phaito. Chini somosya bo khna phaito. Oro chwrai khwnai bwrwi bwsa joto tongo manbaiya. Koto hachal hachal ni phaibai tongo. Bongni dukhu dukha phaini phai tongo. Chwng thangba tamo wngwi ba? Chwng thangwi tongya. Bo phainai phai tongo, bini sak baithang phainai phai tongo. Er por se bichinai bo. Hakhe chwng kaka thani tei kisa swkang chwng kokno je khorsamani bisingtwi chwng sai mankha, norok norok je nwng thago thani ghotala tong wngwi tongo. Hakhe ba chwng chini camera ni on screen o bo nwng saka je ghotala wngwi tongo hwnwi. Hakhe bo bahai ghotala wngwi tong tei tamo tamo ni bisingtwi omo hai ghotala khlaijagwi tong, tamo tamo manthai sokthai maya wngwi norok tini hakhe jwngjal ni bisingtwi norok oro hakhe tala gerep laina nang. Ghotala bolte chini yago proman tongo, kagoj potro tongo. Bro je onek jon goto sormo mankha, taklai bo manphio, abar bo se bro mungwi wngwi tongo, obtwi proman tongo. Abar toilet bo je maitwi thwisano maija tongwi se, bihik mungwi mango, bwsai mungwi mango, bini bwsa mungwi mango, obtwi wngya. Ar ekjon poribar to boni nije ekdom se kwrwi. Bo boptwi khe wngma. Hwnkhe norok oro phai BDO bai le mano malai kha? BDO bai chwng bar bar malai kha. Bono chwng proshno khe kha, proshno uttor chwng manya. O uttor manya mano chwng tini omtwi khene baidho wngkha. Hwnkhe tak norokni je omo hai norokni je samung man, je norokni manthai sokthai rwjakya hwnkha khe, je khoroksa khungsa nukhungo khoroksa khoroknwi je bihik bwsai hwnjaknai rok, nok je khungni mano hwnwi samano tak silcha manwi rok, ba je manthai rok hwnkha khe je maya khe bo maya no tongwi tongo hwnwi samani, abo norokni je norokni fulfill khlaiwi rwjakya hwnkhe norokni bwskangni step tamo wngnai? Abar chwng omtwi khe abar geraonai, chwng abar achuknai. Chini kaka nini sinimung hwnkha khe? Nini bumung? Ani bumung khe Birendra Kishore Tripura, sub zonal chairman. Norok bo bisini phai? Ang ani bisi khe bo Purbo Gobindbari. Norok tini oro je gerep laimani norok oro political issue no twi je gerep lai no public hisabe no? No, political issue kwrwi, mo sudu public issue se. Hambai, Lukurok norok khnai mankha chini kakani khuktwi bo tang hinkhe tini borokni o je block gerep laimung hinkhe bo tini o je block RD block no je mono samno RD block no borok je tala rwlaimani abo borokni je o jaga gotala wngwi tongo hwnwi sai khna rwkha bini khuktwi. Tamo gotala hwnkha khe chwng khnai mankha borokni khuktwi nokni PMGY ni je nokrok hai khe bo je toilet ni nokrok tangwi fulfill khe rwjakya lukurokni je manthai sokthai tangwi riya abono swngmung lukurokni tangwi hinkhe haste gwnangwi bebak jaga o no omo hai khe gotala wngwi tongo. Twma corruption, twma lama, twma twi bebak jaga no corruption abo hai kheno kwbangma mangpili o chwng tisai tongo. Chwng chorokni prosason sir song kisa misa just koyek few minutes khnana thanai borokni khuktwi tini no o jerani administration ni bwkhaktwi tamo saklaimung mankha hai khe bo tini no public rok tamo response mankha abo khnana thanai. Sir, প্রথমে স্বাগতম আমরা। স্বাগতম। আচ্ছা, স্যার, আজকে যে পাবলিকরা ব্লকে যে তালা দিয়েছিল, এটা কি কারণে দিয়েছিল? তো তাদের বিভিন্ন দাবি দাওয়া নিয়ে যে পিএমএওয়াই গর্জে আর টয়লেটে মানে অনিয়ম হচ্ছে, এরকম দাবি নিয়ে তারা তালা দিয়েছে। তো এখন পর্যন্ত কোনো অ্যাডমিনিস্ট্রেশন থেকে কোনো কিছু রেসপন্স পেয়েছেন আপনারা? অ্যাকচুয়ালি বিডিও স্যারের একটা হিয়ারিং আছে কোর্টে, উনি আসছেন, রাস্তাতে আছেন, আমার সঙ্গে কথা হয়েছে, আসলে কথা হবে। আচ্ছা, যে এখন কি আমরা শুনছি এসডিএম স্যার বলে এখানে আইতেছেন, আইতেছেন না এখন? না, এসডিএম স্যারের কথা তো বলতে পারি না আমি, যেহেতু BDO office, BDO স্যারই আসবেন এরকম আমি জানি। আচ্ছা, অ্যাডিশনাল বিডিও নাই, এটা আছে? না, উনিও মিটিংয়ে আছেন আমবাসাতে। এটা অফিসে তো চার্জ দেওয়ার কথা আসলো স্যার, অফিস অ্যাডমিনিস্ট্রেশনে যে কোনো না, এটা তো তাদের ব্যাপার, কার কাছে চার্জ আছে আমি বলতে পারবো না। Khnai mankha chini sir ni khuktwi bo je prosason ni khuktwi bo chini OC saheb ni khuktwi bo bo sai khna rwkha tangwi khe oroni je tini ni o je samono RD block ni je BDO chaloknai hai khe ba additional je BDO tongnai abo tini kwnwi kwnwi hearing o khlaijak, je borokni meeting nangkukmani meeting o thangjak borok tini jeskamo thana nangsukmani hima hai khe borok ma thangkha tangwi khe borokno tabuk SDM sir kok rwjak. Tini ni o je borokni meeting nangkukmani borok meeting o ma thangjak. Abo hai kheno tini chwng oroni lukurokni khuktwi bo khnai mankha. Borokni srai srai jwngjal tamo kami haswk hatani baklai phaiwi tini o jaga o borok manthai sokthai maya fulfill khe rwjak ya bai borok tini oro phai sok pailaijak. Swngmung abono lukurokni tangwi bihik bwsai nukhung khungsa ration card kaisa o, job card kaisa o bahai khe nok nukhung kainwi man man, nok khungnwi manwi man abono lukurokni swngmung achaijak tabuk. Abono hai khe norok manjui tongdi, chwng norokno bwskangni update bo rwi phunuknai tabuk, bwskango je jehetu kok rwkha borok prosasonni bwkhaktwi hai khe ba administration ni bwkhaktwi borokno kok rwkha ba borok tamo response lukurokni tamo manthai sokthai maya wngwi borok tini evidence soho twi phaiya koi, borok tini manthai maya abono borok tini tamo response tamo rwnai tamo sa abono chwng norokno update rwi phunuknai. Naitongdi norok chini Daily Kokthum ni mangpili. Dara norok tini tamni bagwi block tala rwlaimani hai khe? Hambai media rokni bagwi. Chwng to public no just sahajyo khainani bagwi chwng ma phaimani kok se. Chwng aro go block tala rwmani kok hwnkhe onekta twitho tongo. 14 ta VC ekta block, Samono block. Samono je block odhikari jara BDO sir no onekta application swiwi rwkha, toitho proman proof soho khaiwi rwkha. Abo rogwi kuno tabuk prai ergo tongo. Thangnai abogo thangnai 15/8, 15/8, iya, 15/5 do, 15/5 do obo application rwkha. Ai tongo. Abo omo bo kisa, Je norok tini je block deputation rwna phaimani hai khe tala rwlaimani abo noni uansukmung je norokni saka evidence tongo omo hai norok tong. Abo to chini jara public ni matter, public je uansukma, public je to chinta dhara khaikha, obo toitho wngkha, bebak rwkha, borok srai srai khaiwi rwkha, nok tangyamani, nok tangyamani bo mankha, nok tangyamani bo kono jaga rogo jute khaiwi obo bo proof tongo, o proof no bo public rok togwi rw phaikha. Eke nini Super Sek, supermarket o je bazar ni o jaga rogo kinto mane jute khaijak tongo. Eke tini public rok je arogo jara khithai, khithai dong bo manya, khithai no bo obosta. Aboni karon twi no public rok bar bar naikha, prai ek mas se naikha BDO ni thaio. Naimani kono suru hamaya. Suru hamaya ni bagno tabuk public rok khobor rwlaiwi chwng thangsinai orogo. Je manya aswk chwng arogo chwngno guli bai pha buthai sistoi. Emne se chwngbo kwthwi. Chwng arogo guli bai pha thwi sitoi, bugui pha pai rwjak sitoi, chwng onidisto kal achuk sinai. Chini jara paithak chini mangyaswk bo borok chwngno suroha khaimangnai, se suroha phaiyaswk chwng yakaiya. Hai hwnwi o public rok o kok sakha. Tei je thani nwng khurchamani je PMGY ni nok le khorok bwswk maya rok nama? Maya to purano list omo. Oboroni mungwi khe i nok kok da? Nok tongo. I maya kho. Borok maya, borok ichha prosasoni jara, je prasason sorkar chaloi tongnai rok, borok ichha goto babe phiyo, mane borok bektigoto tango, nogo tlang thango, ichha ichha phiyo, borok boksawi, borokni dolno khe boksa kha, baki ai public naihojiya, o kona bikna tongnai o bwtwi rokno khai bo tisaliya, mangliya, o bwtwi rok phaiwi chwngno oro phaikha. Chwng chini khnamani bisingtwi chwng teibo khnai mankha norokni oro je tabuk nok manmani bisingo kwthwirokni mungwi bo khoroksa khoroknwi ama khe nai tongo hwnmani abo bujok. Tamo? Kwthwirokni mungwi je tabuk nai tongo hwnmani. Obo to kwthwirokni name bo lakha. Obo bo tongo, obo bo su tongo, proman tongo. Proof tongo. Proof tongo na? Proof tongo. Obo joto norok lai mano. Kintu wng argo je obosta tini, abo tini kwthwini name bo lakha. Abo nini baki gulo o je tai borok tamjani hinwi bo baki ekta vacancy hinwi tongo. Obo bo borokni jeto borokno hin hinkhai obo BJP rok roi mankha rogo, obo bo proman soho tongo. Akhe judi jara bibhinno party tongnai, koiba Tipra Motha tongnai ba na hoite tini CPM go tongnai, obotwi rokno khai sikriyo saka, nok manya wngnai, cylinder rogwi phaidi, cylinder rogwi phaikhai ang nono nok rwnai. Abo BJP rok jara neta rok sago, MLA sago, MLA ni baino jara neta rokni thungo kok khlaio, borok obono rajniti thung tongo. No, tini main uddesho khe main agenda naharmung le, norok tini je deputation abo politics ni issue bai na public Na, public matter. Public Public matter. Obo chini political kwrwi chwng joto aro CPM khainai tongo, Congress khainai tongo, bibhinno khainai tongo, otoso BJP khainai pinto se tongo aro. BJP khainai kormi pinto tongo, borok jara manya no chwng mangnai nangnai. Hai hwnwi oro kono political issue ya, obo public matter. Nini mung? Ani mung hinkhai Holendra Aslong. Bo bisini? West Gobindobari ni. Nini block ni mung? Ani block ni mung khe bo Samono RD block.